Наступны прыпынак — Вазнецова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Паведамляйце пра гэта, якія знаходзяцца ў службе нагляду вадзіцелю, а таксама па тэлефоне 102. Все пропало. Что один раз, походу, такой друг. Нет, я имею в виду, что нет, я типа, ну, если еще там, несколько разов уже Можно ехать просто. Ну, я каждый раз через время Можно что-то что? 2 минуты я буду Да, на Беларусь. Больше. Ходил. Вот ходил на Беларусь, там. Все равно, мне кажется, Мне, блядь, хотя хорошо. мне ему почта. Давай. Наступны прыпынак — Калыцкага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Дзяржаўнае прадпрыемства «Мінстранс» запрашае на пастаянную працу вадзіцеляў аўтобусаў і тралейбусаў. Тэлефоны для даведак: +375 17 219 86 74, +375 17 219 86 4. Наступны прыпынак — станцыя метро Партызанская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры ўваходзе ў транспартны сродак здымайце заплечнікі і перавозьце іх у руках. Прыпынак — станцыя метро Партызанская. Наступны прыпынак — Даўгабродская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, каб пазбегнуць падзення падчас паездкі ў гарадскім пасажырскім транспарце, трымайцеся за поручні. Дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, уступайце месцы для сядзення пасажырам з дзецьмі дашкольнага ўзросту, цяжарным жанчынам, інвалідам і пажылым людзям. Наступны прыпынак Круглая плошча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Завод ігрыстых він. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Паважаныя пасажыры, пры выхадзе з транспартнага сродку не забывайце свае рэчы. Паведамляйце пра рэчы, якія знаходзяцца ў салоне без нагляду вадзіцелю, а таксама па тэлефоне 102. Thank Прадпрыемства «Минстранс» запрашае на пастаянную працу водителей автобусов и троллейбусов. Телефоны для доверки +375 17 219 96 74 +375 17 215 86 04. Наступны прыпынак – Запорожская плошча. Осторожно, двери зачыняюцца. Дзяржаўнае прадпрыемства «Минстранс» проводит набор на курсы по падрыхтоўцы водителя троллейбуса и автобуса за срок прадпрыемства. Заработная плата в среднем памеры 1000 рублей. Ежегодно дается 8 29 850 24 05 +375 17 219 86 4. Наступны прыпынак – Столетово. Осторожно, двери зачыняются. Пожалуйста. Да, Наступны прыпынак Мендзялеева. Асцярожна!